Tabe mardongan horas madihamu akka damang dot dainang, haanggi pinariboto, selamat hari Minggu madihita salutna. On madihita Minggu pa 27 saleleng namar Minggu di Jabutabe. Nuaeng pukaota mamuse ulon parmingguon songon nasa ilaoni, alai andorang soi, neng jolo pukaota di bagasan tangiang nahohom, martangiang mahita. Amin. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopal langit dohot tanoon, di pasaor madamena tu tondita. Amin. Rapandok mahita dihatani tangyang tay. Ale Yesus Tuhan nami, bereng hami nadison, pinaramahan mi dohami salut nadison, say asiroham dihami, say pangulu hamion. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 15. Maroha holong mahita, ala dibata jumolo maka holongi hita. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, nasokal jalana bonar doho. Dialoho doaka nagijang maroha, jala dipati boho doaka naserep maroha. Alani hupangi dohami tuho, say ramoti mahami, asa unang jukat hami, jala unang gijang rohanami. Alai togu-togu mahami marhite-hite tondim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami, maradopon hodot saluhut halak. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Didongani Tuhan debata mahitaon salutna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tatangion mapatik ni debata nasa pului. Patik na parjolo. Au do jaho ba debatam nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua kijang dohot na di banua tongon. Ro di na di bagasan aek na di toru ni tano. Iang gotung gabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goarni debata, iang gosoture dalana. Aihona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadiaon ari minggui. Dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu.
Alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakpu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro diisini hutan ni halak pena mangebati hutam. Aidina onom ari do ditopa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradian nai jala diparbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na dilehon di Jahoba de batam tuho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia peugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringo tu patik na sapului, oddo. Au do Jahoba de batam nina de batata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni aka na sogoro hadiau. Alai asi do rohaku di aka na maribu-ribu, aka na marholong ni rohadiau, nasau mangalaosi patiki. Rap mahita mangido gogo laho mangulaotsa. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, lao mangulaho naho bartu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 220 tolu. Sembah Tuhan, kami honor, serta umat tonton, asal Tuhan, dan damai noni, Martangiang mahita manopoti dosata nagodangi tu debata. Ale Tuhan debata, para siroha jala pardenggan basa na sumurung. Naro dohami tu jolom mangundukon jala marhatopoton saluhut dosa, dohot aka pangalau sion nami. Jojot do hulahon hami aka ulaon na maralo, tu hatam dohot lomo ni roham. Asi maroham, ale Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot aka dosa dohot pangalau sion nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham na balgai. Say togu-togu mahami tu bagasan hasitangonmu. Say ajari mahami marhite-hite hati goranmu. Asa hot hapor seaon nang minilehon mi tuhami.
Jala toktong huingot hami holong ni roham. Aiho do debata ni hatuon nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mabaga-baga ni debata taringo Tuha sesaan ni dosa. Martua mamanang ise naong sinesaan pangalaw Siona, naong hinukupan dosana. Martua majolma hiya so dijujur Jehovah tu ibana hajahaton. Hasangapon mandi debatana di kijang. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 172. O Jesus panonda iborgirio ulani natora tangi hatako saya siroham ibadosa Tabege mahata ni debata turpuk epistel, natar surat diulau ni apostel bindu sapulusia. Ayat 10 tolu saat rodi ayat 20. Laus tajaha mamar ganti soring. Jadi adong madeba Jahudi nama taot aka si pabali begu, nama nguji maka tahun goar ni Tuhan Yesus tu aka partondi nahodari, akan ni nama. Mangasahon Yesus nabi nari tahun ni si Paulusi, hupabali mahamu. Aka anak ni si Sekeo, sada malim ni Jahudi, pituhalak do nama bahesa. Alaini na tondi nahodari mamangalusi nasida. Nahutanda do anggo Jesusi, si Paulus pehu boto do. Alea anggo hamu, ise do hamu. Laos ditahopi partodi nahodari nasida, dipatuduk nasida duasa, digosa-gosa, pola masaimara, jala mabugang nasida, maporusian jabui. Jadi diboto salut halak Jahudi mairo di halak Yunani na maringan di huta Efesus. Gabe songgop mabiar tu rohanida saluhut. Jadi togam magoarni Tuhan Yesus. Jadi torop sian akan naung gabe persea, romanopoti, jala pabuahun bahet-bahenan nasida. Jalalando sian aka na mangaulahon hadatuon na jolo, palunggukon aka pustahai, disoksohi mai di jolo ni saluhutna, dungi di asa maargana, jadi dapot ma 50.000 rupiah. Songonima lam rarat jala lam hot hatai, hobara tu hagogoni Tuhani. Olat nido sahatna, martua ma aka na ubege, jala na upeop hatani debata. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 120 sada. Yesus Rajani Hurian Namur Sirana
Rap mahita maka tindakon hataha porseotai. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai. Imana ni tubuhon si Maria, na gabe-gabean si Anton di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pilar silang. Na tuat tu banotoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tatanon, manghumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot diatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 183. Peholan asiniroha si pangasa hono toni si pujio puro Jahoba dukrona Martangiang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Turpuk jamita di mingguta sadarion ima natarsurat di 5 Musa bidu 10 mamukama siya marhaujunga dia 14 songonomma hatana debata natar surat di sirap mahita manangihon dung masuk ko tutano silehonon ni Jahoba debatam tuho dang jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias na niulahon ni akka bangsoon nasotupa adong jupang di tonga-tongamu sa halak na pabuluson anak na manang buru na siyan api, manang halak pangaruding, manang si jujurari, manang si tabasi ulok, manang parsibalik mata, manang si bahen panutupi, manang partodung, manang namanukubego ni namate, ay marbias-bias situtudo rohan ni Jahoba mida sa luhut halak, akka na mangulaho si songoni, jala ala ni bias-bias akka si songoni, babalion ni Jahoba, debatamma akka bangsoy maradupon ho. Ikkos sudinggado anggo mardongat toko Jahoba, debatam. Ay bangso barbegu, akka si soluhommu, somaldo na sida patangi-tangi hata-hata ni si jujurari dohot pangaruding alay raksongoni pangalehon ni Jahoba debatam anggo tuho ola nido sana tedehon hangulua do hatam Hata si
Saudara-saudara yang terkasih di dalam Kristus Yesus, saudara-saudara mungkin pernah mendengar istilah okultis atau okultisme, yaitu dukun atau praktek perdukunan. Okultisme dari kata occultus, dari bahasa Latin yang artinya tersembunyi, rahasia, gaib, misterius, gelap, atau kegelapan. Dengan demikian, okultisme dapat diartikan sebagai paham yang menganut dan mempraktikkan kuasa dan kekuatan dari dunia kegelapan atau dunia roh-roh jahat. Okultisme secara garis besar dapat dibagi menjadi dua, yaitu tipe lunak, yaitu tahayul, ramalan seperti astrologi, palmistry, spiritisme, astromantik, kronomansi, dan geomansi. Dan tipe keras yaitu sihir putih dan sihir hitam dalam berbagai bentuk seperti pelet, gendam, tenung, santet, satanisme, dan tenaga dalam. Melalui okultisme, kemampuan adikodrati dapat dilakukan manusia yang mengandalkan kuasa iblis. Berbagai bentuk kegiatan okultisme seperti ramalan perbintangan, tenung, santet, pelet, hipnotis, ilmu kebal, dan segala macam ilmu gaib yang disebut ilmu hitam dan ilmu putih masih banyak diminati masyarakat karena dianggap menjadi pilihan untuk penyelesaian masalah-masalah, mulai dari masalah pribadi, keluarga, keuangan, bisnis, dan bahkan industri modern. Aktivitas okultisme ditemukan di seluruh dunia, baik di negara-negara berkembang yang masih terpengaruh animisme maupun negara-negara maju. Bahkan di negara-negara yang mayoritas penduduknya Kristen. Bahkan di dalam gereja sendiri juga tidak sedikit yang mempraktekkan okultisme ini. Misalnya Pitonggam, Begu Gajang, Sipabagabe Naniula, Pangalimunon, Pengelaris, Parmanisan, Manang Susuk, ilmu kebal, dan lain-lain. Selama perjalanan pelayanan, saya banyak menemukan kasus-kasus okultisme di kalangan jemaat atau gereja. Pertama, membaca kitab Ulangan maka akan jelas bagi kita bahwa di sini Musa memberi wejangan terakhir kepada umat Israel sebelum memasuki tanah Kanaan. Ada banyak hal yang disampaikan oleh Musa kepada umat Israel setelah mereka tiba di seberang sungai Yordan, di daerah Moab. Salah satunya adalah apa yang menjadi pembahasan dalam perikop kita ini. Jika kita membaca kitab Ulangan 1 ayat 1, kita akan mengetahui informasi bahwa negeri Kanaan sudah di hadapan mata. Tinggal menyeberangi sungai Yordan, mereka akan tiba di tanah Kanaan. Namun sebelum itu kepada umat Israel perlu diingatkan kembali akan janji kesetiaan yang telah mereka ikrarkan sebelumnya di Gunung Sinai. Kedua, perikop ini berbicara tentang tuntutan Tuhan Allah kepada umatnya Israel agar tidak melakukan kekejian sebagaimana kebiasaan bangsa Kanaan dan hidup dengan tidak bercela di hadapannya seperti yang tertulis dalam ayat 13. Haruslah engkau hidup dengan tidak bercela di hadapan Tuhan Allahmu. Firman itu disampaikan saat umatnya akan memasuki tanah Kanaan. Itu berarti Tuhan menghendaki agar umat Israel berlaku setia hanya mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Mereka diingatkan agar tidak belajar berlaku atau meniru sesuai dengan kekejian atau abomination yang menjijikkan yang dilakukan bangsa-bangsa di negeri Kanaan. Sebab dengan mengikuti atau meniru praktik itu, berarti umat Tuhan akan menduakan Allah dan melanggar perjanjian Allah dengan umatnya sebagai bangsa yang kudus dan kerajaan imam baginya. Allah tidak mengizinkan umatnya untuk mendengarkan dan melakukan hal-hal yang demikian. Ada beberapa bentuk kekejian atau yang menjijikkan yang dilakukan bangsa Kanaan
yang oleh Tuhan dilarang untuk diikuti umatnya, antara lain praktek mempersembahkan anak sebagai korban dalam api, seperti yang disebutkan dalam ayat 10. Dalam agama Kanaan, dewa Moloch dikenal sebagai dewa kesuburan tanah. Pemujaan kepada dewa Moloch dipercaya dapat menjamin kesuburan tanah. Dalam prakteknya, penduduk Kanaan menyerahkan seorang anak laki-laki atau perempuan untuk dipersembahkan sebagai korban bakaran kepada Moloch. Tuhan menuntut hukuman mati terhadap seseorang yang mempersembahkan anaknya sebagai korban kepada Moloch. Kemudian yang kedua, praktek tenung. Tenung adalah istilah umum yang menggambarkan beberapa metode yang berbeda, tetapi semua bermaksud untuk menentukan kehendak dewa dengan cara mekanis atau alami, seperti memeriksa hati atau dengan istilah hepatoskopi, atau melepaskan panah. Dalam masyarakat Batak biasanya dengan memeriksa hati seekor ayam, daun sirih, telur ayam, dan lain-lain. Ini didasarkan pada pandangan dunia kafir bahwa ada informasi tentang masa depan yang tersembunyi dalam peristiwa-peristiwa alam, dan seseorang petenung yang memiliki kemampuan supranatural dapat mengetahuinya dan mempengaruhi masa depan itu. Ketiga adalah praktek peramal. Aktivitas seorang peramal sering dikaitkan dengan awan. Seorang peramal memakai awan sebagai media untuk meramalkan tentang sesuatu di masa depan. Selain itu, mereka juga mengungkapkan ramalan lewat suara atau media lain seperti kartu dan lain-lain. Dalam masyarakat suku Batak biasanya meramal dengan memakai perhalaan, mamis na lima, tehu na pitu, dan lain-lain. Kemudian yang keempat, praktek penelaah. Seorang penelaah disebut juga pembaca mantra-mantra dalam kaitannya sebagai penelaah. Praktek ini berkaitan dengan ular, tanda atau pertanda, tembaga atau perunggu yang mungkin sebagai media telaah mereka. Praktek sihir. Yang kelima, praktek sihir. Seorang penyihir pertama sekali berarti memotong-motong, seperti dalam mencabik-cabik bahan-bahan untuk ramuan ajaib, atau memotong atau menyayat bagian tubuh sendiri sebagai cara untuk mendapatkan perhatian dewa. Kemudian yang keenam, pemantra, seperti yang disebut dalam ayat 11. Pengertian secara harfiahnya adalah untuk mengikatkan diri, untuk bersekutu dengan atau bergabung bersama dengan cara membaca mantra tertentu. Yang ketujuh, bertanya kepada arwah atau nekromanti. Orang yang bertanya kepada arwah biasanya disebut sebagai perantara yang bertugas sebagai orang yang meminta atau bertanya kepada roh atau arwah dengan cara memikat roh-roh di kuburan, pohon, tempat-tempat keramat, dan lain-lain. Seorang perantara arwah ini dipercaya memiliki pengetahuan tentang dunia spiritual atau memiliki kontak dengan arwah di alam spiritual. Yang terakhir adalah meminta petunjuk kepada orang mati. Praktek meminta petunjuk kepada orang mati biasanya dilakukan dengan cara bertanya kepada roh atau arwah. Semua kebudayaan kuno percaya pada kehidupan setelah kematian. Bagi banyak orang di timur dekat kuno, bahkan dalam masyarakat kita, Asia modern sekarang ini, umumnya masih memiliki dua pemahaman tentang hal ini. Pemujaan leluhur di mana roh-roh anggota keluarga dipercaya dapat mempengaruhi masa kini dan masa depan. Berikut kekuatan fisik atau rohani atau roh atau dalam bahasa Batak begu, todi, sahala, sumangot dapat dimanfaatkan untuk mengetahui dan mempengaruhi nasib pribadi. Ada 8 bentuk dan praktek kekejian bagi Allah dari penduduk Kanaan yang didaftarkan dalam perikop ini, yang dengan tegas dibenci oleh Allah seperti yang disebutkan dalam ayat 12. Sebab setiap orang yang melakukan hal-hal ini adalah kekejian bagi Tuhan.
8 bagian ini disebut sebagai bentuk praktek okultisme di tengah bangsa Kanaan. Sebenarnya masih banyak lagi bentuk okultisme yang sering dipraktekkan oleh masyarakat, bahkan hingga dewasa ini, seperti pelaris susuk dan lain-lain. Masih banyak orang yang terikat dengan kuasa iblis dan diperdaya untuk menjadi hamba baginya. Seperti khotbah kita Minggu tanggal 16 Agustus 2020 yang lalu dari Ulangan 15 ayat 12 sampai 18, terutama ayat 17 itu. Ternyata masih sangat banyak orang, termasuk orang-orang Kristen, yang menindikkan telinganya pertanda perhambaan kekal bagi iblis. Bagi mereka praktek okultisme sudah sangat dinikmati, bukannya menindikkan telinga pertanda kesetiaannya kepada Allah. Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, okultisme adalah kebencian bagi Tuhan. Memang perikop kita tidak merinci secara detail seberapa jauh kebencian Allah atas praktek okultisme ini. Perikop kita hanya menyebutnya sebagai praktek yang menjijikkan atau buruk sekali, kata wabot. Kata ini dipakai seperti menggambarkan keadaan makanan yang menjijikkan. Tentang seberapa jauh menjijikkannya praktek okultisme ini di mata Tuhan dapat kita lihat dari bagian lain dalam kitab Taurat. Sebagai contoh dalam Imamat 20 ayat 27. Karena begitu menjijikkannya pekerjaan itu hingga orang dengan praktek okultisme ini harus dibunuh. Bahkan dalam Imamat 19 ayat 31 dan 20 ayat 6 disebutkan bahwa okultisme adalah najis dan Allah sendiri akan menentang dan melenyapkan orang itu. Tuhan tidak pernah membiarkan umatnya mendua dalam iman. Itu sebabnya okultisme merupakan kebencian bagi Tuhan, seperti yang kita lihat dalam Keluaran 22 ayat 18. Seorang ahli sihir perempuan janganlah engkau biarkan hidup. Bahkan dikatakan dalam Wahyu 21 ayat 8 menyebutkan penghukuman bagi mereka di dalam lautan api yang menyala-nyala. Alkitab melihat praktek okultisme sebagai hal yang terlarang. Alkitab mau menunjukkan kepada kita bahwa agama yang benar adalah hubungan pribadi dengan Allah Tritunggal, dengan berusaha hidup sesuai dengan kehendaknya. Orang percaya dengan rendah hati hidup di hadapan Allahnya, berdoa kepadanya, dan bersedia menerima keadaan hidupnya. Saudara-saudaraku yang terkasih, Tuhan menuntut umatnya hidup tanpa celah. Sebagai bangsa pilihan yang telah ditebus dengan darah Kristus, Allah berharap agar umatnya hidup dalam kekudusan. Allah tidak menghendaki umatnya takluk di bawah kuasa okultisme. Tetapi Tuhan berjanji akan memberi firman-Nya lewat para nabi dan rasulnya bagi mereka untuk didengar. Mereka akan menjadi penyataan Allah untuk mengucapkan dan menyampaikan firman tentang bagaimana kehendak Allah bagi kehidupan mereka. Bahkan di dalam Yesus Kristus, hal ini telah Tuhan nyatakan. Kehadiran Yesus Kristus di dunia ini menandai keunggulan Tuhan kita. Ia adalah Allah yang hidup dan menghidupkan. Dia adalah Allah sumber segala sesuatu yang ada. Dialah Tuhan yang pantas untuk disembah dan dipuja. Tuhan juga tidak senang bila umatnya belajar dari hal yang salah, bahkan yang menjijikkan bagi Allah. Tuhan sungguh tidak menghendaki umatnya hidup mengikuti kebiasaan-kebiasaan dari suatu bangsa atau individu untuk menyembah yang bukan Tuhan. Bayangkan saja betapa menjijikkannya praktek okultisme itu. Orang-orang itu sampai tega menyerahkan anak atau anggota keluarga sebagai tumbal, bahkan menjadikan orang lain menjadi tumbal untuk kesenangan dan tujuannya. Sebagai contoh, di sebuah daerah saya pernah mendengar orang yang mempraktekkan okultisme ini bekerja saat ada pesta atau kerumunan. Disitulah ia mencari tumbal untuk keberhasilan pertaniannya. Jadi intinya sangat menggebaskan dan menjijikkan sekali. Alkitab mengatakan bahwa orang yang melakukan hal-hal itu
tidak akan masuk ke dalam kerajaan Allah. Seperti yang tertulis dalam Galatia 5 ayat 20 dan 21. Lalu bagaimana cara kita menang melawan okultisme? Yaitu dengan cara memahami strategi mereka. Saudara-saudara, menurut Warren W. Wiersbe yang dikutip oleh Rahel Jum dan Iketut Enoch dalam judul tulisannya Okultisme dalam Pelayanan Pastoral, menyebutkan 4 strategi iblis menjerat manusia untuk melakukan praktek okultisme, yaitu yang pertama, strategi pertama ialah menipu. Sama seperti caranya menipu Hawa dalam Kejadian 3 ayat 1 sampai 7. Iblis mempengaruhi pikiran Hawa sehingga ia meragukan firman Tuhan dan mempercayai perkataan-perkataan iblis. Tujuan iblis menyerang pikiran manusia ialah supaya manusia buta terhadap kehendak Allah. Pertahanan menghadapi sang penipu ialah firman Allah. Hanya firman Allah yang dapat mengalahkan dusta iblis. Hikmat manusia tidak sebanding dengan kelicikan iblis. Karena itu adalah firman Allah merupakan perlindungan yang aman bagi kita. Pada waktu Yesus dicobai, ia memakai firman Allah sebagai pertahanan seperti yang dapat kita lihat dalam Matius 4 ayat 1 sampai 11. Strategi yang kedua ialah mendatangkan penderitaan. Bila setan atau iblis tidak dapat mengalahkan manusia dengan memperdaya pikirannya atau dengan mempengaruhi pikirannya, maka ia akan berusaha merusak tubuh manusia. Contohnya Ayub. Ayub kehilangan buah hatinya, kehilangan kesehatannya, kesehatan tubuhnya, dilanda penyakit menjijikkan, segala harta miliknya habis lenyap. Iblis juga menyebabkan seorang laki-laki bisu, seorang perempuan menjadi bungkuk. Ia menyerang seorang anak sehingga anak itu jatuh ke dalam air dan api. Senjata iblis ialah mendatangkan penderitaan atau membuat tubuh menjadi sakit. Iblis berusaha menguasai keadaan di sekitar tubuh manusia supaya mereka mengalami penderitaan. Keadaan ini dapat kita lihat dalam keadaan Ayub. Tujuan iblis perusak ialah supaya manusia tidak tekun terhadap kehendak Allah. Ketekunan merupakan sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan Kristen. Jika kita tidak tekun, maka kita tidak dapat belajar banyak dari kehendak Allah. Itulah sebabnya Yakobus 1 ayat 2 sampai dengan 4 mengatakan, saudara-saudaraku, anggaplah suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh dalam berbagai-bagai pencobaan. Sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan, dan biarkan ketekunan itu memperoleh buah yang matang, supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan sesuatu apapun. Strategi yang ketiga ialah membuat sombong. Senjata lainnya yang dipakai oleh iblis adalah kesombongan. Iblis memakai kesombongan sebagai senjata yang paling ampuh. Hanya Allah, Roh Kudus, yang bekerja dalam diri manusia yang dapat mengontrol kehendak manusia dan memampukan manusia menyenangkan Allah. Firman Tuhan dalam 1 Yohanes 4 ayat 4 mengatakan, kamu berasal dari Allah, anak-anakku, dan kamu telah mengalahkan nabi-nabi palsu itu, sebab roh yang ada di dalam kamu lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia. Di dalam ayat ini kita tahu bahwa orang yang berasal dari Allah, roh Allah ada di dalam dia, dan roh itu adalah roh yang lebih besar dari roh di dalam dunia, yaitu roh setan yang disebut nabi-nabi palsu. Dengan roh Allah, anak-anak Allah dapat mengalahkan roh-roh iblis. Strategi yang keempat ialah mendakwa. Setan masih mempunyai suatu tipu daya yang akan membuat orang Kristen tidak taat sehingga mengalami kekalahan ganda. Dalam kitab Zakaria 3 diungkapkan tentang dakwaan imam besar Yosua yang berdiri di hadapan malaikat Tuhan
sedang iblis berdiri di sebelah kanannya untuk mendakwa dia. Sasaran setan ialah hati dan nurani manusia. Dalam kitab Zakaria 3, Allah sebagai hakim, Imam besar Yosua sebagai yang terdakwa, dan setan menjadi pendakwa yang mencoba membuktikan kesalahan Yosua. Tampaknya setan mempunyai suatu perkara karena Yosua menggunakan pakaian kotor. Biasanya imam besar selalu mengenakan pakaian yang bersih, tetapi Yosua sebagai imam besar memakai pakaian kotor. Yosua mewakili umat di hadapan Allah dan umat dalam keadaan berdosa, sehingga setan mengerti bahwa ia berdosa, dan setan memprotes kepada Allah dengan mengatakan Israel harus dihakimi. Pertahanan menghadapi pendakwa adalah pembelaan anak-anak Allah. Setan selalu berdiri di sebelah kanan kita sambil menuduh. Tetapi Yesus Kristus berdiri di sebelah kanan Allah untuk bersyafaat bagi anak-anaknya. Menurut 1 Yohanes 2 ayat 1, bahwa jika seorang berbuat dosa, kita mempunyai seorang perantara kepada Bapa, yaitu Yesus Kristus yang adil. Yesus Kristus menjadi pengantara bagi kita dan memberikan anugerah bagi kita yang kita butuhkan pada waktu kita mengalami pencobaan dan ujian. Bila dengan iman kita berpaling kepadanya dan datang ke tahta kasih karunia Tuhan, akan membawa kita kepada kemenangan. Bila kita menyerah pada pencobaan dan dosa, Tuhan Yesus akan bertindak sebagai pembela yang mengampuni dan memulihkan persekutuan dengan Allah. Apakah Allah menutup mata pada kenyataan dosa Joshua? Allah tidak pernah membela dosa anak-anaknya, tetapi ia akan membela anak-anaknya. Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus, sebagai penutup, akhirnya apa yang tertulis dalam Lukas 4 ayat 13 perlu kita perhatikan. Sesudah iblis mengakhiri semua pencobaan itu, ia mundur daripadanya dan menunggu waktu yang baik. Iblis menunggu waktu yang baik, berarti iblis tidak merasa kalah. Dan ia tetap menantikan waktu yang baik untuk menjerat manusia itu. Waktu yang baik bagi iblis ialah semua kelemahan kita. Pertanyaannya, bersediakah saudara untuk selalu setia kepada Tuhan kita Yesus Kristus? Dan mau saat ini juga meninggalkan dan memutuskan segala rantai iblis dari hidupmu? Maukah Anda dan kita semuanya, jemaat Tuhan, meninggalkan pengaruh dan membuang segala bentuk-bentuk okultisme di dalam hidup kita? Saya sudah banyak melihat bagaimana keadaan orang-orang dengan memanfaatkan praktek okultisme. Dan oleh sebab itu saya katakan kepada kita, jika di antara kita ada yang mengandalkannya dalam hidup, maka kita adalah orang yang paling rugi dan malang. Sebab dampaknya bagi kehidupanmu dan keluargamu sangat merugikan. Maka lebih baik sejak sekarang saya minta Anda jangan ragu-ragu menanggalkannya dan membakarnya. Percayalah hanya kepada Tuhan Yesus Kristus sumber hidupmu. Bila kita mau menerima Tuhan Yesus Kristus, kita juga akan menerima kuasa yang daripadanya. Seperti yang dikatakannya dalam Markus 16 ayat 17 sampai 18 dikatakan, tanda-tanda ini akan menyertai orang-orang yang percaya. Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. Mereka akan berbicara dalam bahasa yang baru bagi mereka. Mereka akan memegang ular, dan sekalipun mereka minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Mereka akan meletakkan tangannya atas orang sakit, dan orang itu akan sembuh. Tuhan berjanji untuk melengkapi kita, orang-orang percaya, dengan karunia melawan kuasa jahat. Dalam Yakobus 4 ayat 7 juga dikatakan, tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Maka waspadailah, segala keadaan kita dapat dipakai oleh iblis untuk menaklukkan kita ke
ke dalam kuasanya. Amin. Mareddehita pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami, sai suan turohaki, asamar parpuei, ale Jesus Tuhanki, sai matu wajomai, nau keo matami, akiatu namai, saat utangani. Martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan dihatam na paingotok kami. Asa marhaba diau kami diadopammu. Asa holak koma tutuale Tuhan. Nahu haporseai jalan nahu haposi hami. Alani unang luas sami ale Tuhan marhaposan tuak kahagugun ni portibi. Luboy mali Tuhan hagugun ni sibolis. Unang luas sami porsea di sia le Tuhan. Unang luas marhagugod sibolis di rohan ng pikiran nami. Asa unak ko pangasaw kami. Tanggali masya kami sa luhut na le Tuhan. Jala molotungadong siyan akaruas mo. Manang siyan hami akan porsea di huria mo na le Tuhan. Nasa itoktong do pena mangadup dia kahagugun ni portibi say homa le Tuhan mananggali jala pargugoy masaluhut hami le Tuhan asa olo hami mananggali sa luhut na hagugun ni sibulis do portibion siya kami atong hupasatay matuho dayang doto dinami nang saluhu ruas miya le Tuhan asa homa napatuduhon napapatarhon tuhami dengan dibasam dota siniruam asai hu peopami jala huanguluh kami di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami jalo matayang namion. Amin. Maredde mahita sian bukuede nomor 453 ayat 1 dot ayat 3. Sadang warna umbuli siang nasa goari warni Tuhan Yesus ino na umbuli warni Tuhaki oranino elepi warni Yesus oh mamad rohaki simalu adogoar samalu adoditi nasarat kenisi bolis nikon segabayoni warni Tuhaki oranino eleki warni Yesus Roman rohani.
Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata ama namin na marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dohot hasangapon mardongan mauliate mahupasahat hami tujulum di siala asi ni roham. Madongani hami umbayan buhay hami ron waing tujulum. Tarlumobi ma di namar minggu hami sian inganan nami be sadarion. Ale Tuhan Jehovah pardenggan basa. Nunga hubegi hami jamita na pinasahat ni naposom. Pasu-pasu mahatami gabe suru di padalanan na ningulu nami. Jala pasu-pasu naposom amang pendeta nami. Lehon hasihaton dohot gogo di nasida. Mangula sude ulawan pelayanan di Huriamon. Ale Tuhan di batas. Sikop hami nunga di hajaha hami tikting na masa di Huriam di bagasan minggon. Taringot do hami di parukilon na masa di pangulan ni Huriam. Amang situa gultum ala naung jumolo marujung ngolu na tua-tua nasida. Soksongoni nyonya silaban boru manalu. Ali Tuhan separgugoy manasida jala apuli nang sude keluarga. Sayhoma na madongani nasida di masa parukilonon. Taringot do hami muse tuakan ruas ni Huriam di bagasan parsahiton. Ali Tuhan tuho do hami mangalu-alu. Pasu-pasu maaka ubat nasida asa sude makorhon hasihaton pamalum sahit nasida pamalum sahit sude ruasmu namar sahit ali Tuhan. Mangidor bihami Tuhan imat tuburu nami Palentina Febriani Huta Barat homa nama masu-masu buru namion leom madi nasida hasihaton pasu-pasu di parkarejuan na patudu Tuhan sirokap ni rohana. Asalas rohani hami songon orang tuana, asi maroham Tuhami Tuhan. Suang-songoni nang susude ruasmu di bagasan pandemi COVID-19 yaon. Tung masay godang do hamaolon ale Tuhan, godang do magwan berkarejoan, akasi umisik pehurang, suang-songoni nang biar ni rohanami tu COVID-19 yaon. Ale Tuhan, upasaat hami matuhodom, parnguluan nami sa luhutna, homa Tuhan na mangiring-iring laka nami, leon maaka jala keluar Tuhami, asa homa na mangurupi hami, asa margugu hami padau ma Tuhan aka parmaraan sian hami, leon madihami hasihaton ganup ari, padau mahami sian COVID virus 10 yaon. Buanon nami do aka anak dohot boru nami na marsikola nuang kuliah sian jabu, ale Tuhan, lehon mahasihaton gugu dohot semangat, asa sudie yanako nami boy marsjajar jala marsikola dinggan nang pesian jabu pasu-pasu mahami akan natorasna asa sabar hami mengajari yanako nami be marsikola sian jabu songonima nang aka ulawan pelayanan di Huriamon lean magugu tu majelis dohot berhalado asa tetap semangat hami melayani di masa pandemikon songonima pembangunan di gereja nami ale Tuhan sudedo gabe terlambat alani pandemik on, ale Tuhan, alai nang pesongoni porsea dohami, denggado isude mardalan pasu-pasuamu. Ale Tuhan debata amanami, banon nami do nang pamareta nami tujolom, pasu-pasu ma pamareta nami, tarlumobi di sude akau sude usaha di napinerade nasida ima taringoto vaksin COVID-19 sia. Pasu-pasu ma asa humatop dapat vaksin ale Tuhan, jala pasu-pasu masudi aka usaha-usaha ni pamareta asalam tudingganan ekonomi ni bangso nami Indonesiaon. Ale Tuhan, dang tamahami mangido si pangido nami tujulum, di siala godang ni dosa pangalosyon nami di parnguluan nami, alani jumulo sesama dosa pangalosyon nami asa unang terlabat pasu-pasu dohot silew-silewon mo, nanayang si pasaton mo tuhami. Sa jalo matang yang nami dohot elik-elik nami on, marhite-hite guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua, jala si mokop hami. Amen. Marede mahita huhut papungo pelean. Sokop Tuhami nadi Solomon, Odon ini debatati, Ungir pati Kutudo Akino,
Syala noksipul daulaw mingguta atong rap mahita martangiang pasahat ton piliata tu debata martangiang mahita. Ale tuha debata amanami ni bunogijang hodo hararuan ni pasu-pasu dot sila olehon rodi akading gabasa na mauliutus. Mauliate mahusabaho kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulo nami. Hupasahat tami matuho diri nami naksiyan na nilihom mi tuhami. Saya jalo may gabi pilihan na hutus di Eropam. Asi maroham, say pasu-pasu mapilihan na hupasahat tami tuho. Asa huparasya kami hilaho pati bulok karajom mo. Dito nga to nga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim na badiyay. Asa lampatar huy da jala huboto hami. Gudang ni silolehom murihami. Saya jari mahami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Hut pasahat ton pilihan nami dalalaw pasangapok ko. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap madok mahita di tangiang ali ama namin. Ali ama namin na libunoginjang. Saya pinarbadia magwarmu. Sa Roma harajonmu. Sa saot malong roham di banotongon songan na libunoginjang. Leo matuhami sa darong ng uluan siya pari. Sa marusa namin songong panasa namin. Didusa nilungan na mardusa Tuhan. Una kami tugitu bangon junan. Palua mahami siya pangago. Ay horo na po na harajaw. Dota gugun. Rodia sang apon sa liling na. Amen. Jalo hama pasu-pasu siyan debata Jehovah. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala saya si marohana midahamu. Didopakon Tuhan debatama buhina Tuhamu. Jala di pasaur madamena tu todimuna. Amen. Shalom, selamat hari Minggu Merdeka Saluna.